Nga awu Joni tshamela kambani di kombisa ku loko va ku a wu yi Joni swi vula ku a wu lavi ku tirha, u tshamela nkambani wa van'wana, u tshamela nyuku wa van'wana, u yimela van'wanyana va tirha, then u ta kota ku dya from nyuku wa vona. Se leswi a divula swona Jona as an artist, ma twisisa le ma mina, divula ku a ni lavi ku tirha, I'm not trying to create anything. Mina ni endla mali through ku analyze concept ya vona, ni monetize ku loko ti humesa album na swi tiva ku ni ta fika ni vulavula, ende na swi tiva ku ku na swin'wana ni nga ta swi kuma later on. Se di vula swona laya. Na twisisa. So ivi hi yingisela track leyi ya mahlweni laha, ma twisisa? So kahle kahle ku na swo tala di nga swi vulavula laya, ende na mina ni pfanchiwanyana ku swi vutisa, mara however ni fanele ni swi vutisa because a na swi ri ngomeni. Okay, Tryphina i mani kahle kahle? Oh, loko ku oh lexi nga endla ni ku ngoma leyiwani, because swi simple ku endliwa nghoma, kuma ku gigiwa swi leswi nga twali no gigiwa wena, va tlhela va nga swi tivi vanhu. So lexi xi nga endla ku ngoma liya ni swi twa ku swi nga endla ka ku vuriwa mina, i ku mavito lama nga tirhisiwa laya i mavito lama ma fambelanaka na mina. Tryphina i mhana mina kwala Gombani, amasirheni ma le Gombani. Manyangatsi vito leri ni ri tirhisaka i clan name, and va ka hina va sayiti ra ka papa va huma ka Mulamula. So ku hlamula xivutiso xexo, i Tryphina loyi ni twa nga ku swi nga twala nga ku vuriwa yena la ngomeni i mhana mina, hi ku va hundze emisaveni, va lahliwe Gombani. Mina va nga mutswari wa mina, papa mi ve le ka Mulamula, lava ngwana wa kona. So mara la loko ri ta vulavula ku a n'wana wa kona ka Mulamula, swi ve swi mi khoma njhani, ende swi ve swi va khoma njhani ka family so? No, obviously risimu leriya lava ri nga va vavisa ku tlula na me n'winyi i family, for reasons to hambanahambana. Van'wani va twi nga ku u deleli ni ta ku yele gasi kumbe xani njhani dignity ya mhana mina. However, va rhuketeli mhana mina ne. Loko wo ni vutisa ku hi swihi swi nga ni vava ku rhuketeliwa ka mhana mina na papa mina, because loyi a nga kona a ha twa ku vava, ni vula ku loyi a nga twa ku vava i papa mina. Sibara, the moment your breath, the moment moya wa wena wu huma mirini ya wena, swi herini, swa wela misaveni. Yeah, mara so nothing might, a swa ha ri na mhaka leswi nga to humelela endzhaku ka swona. Se ku hlamula yeleyo, the family hinkwato ti, as far as I know, ti twa ku vava, because van'wanyana va tlhela va gina va swi langutisa nga ku va blame mina ku wa u fane u fike ka stage lexiwani. Van'wanyani va ni byela ku mfo, if it works for you, continue, a hi nchumu leswiwani. Ivi na van'wanyani va ni byela ku na marito man'wani nga byeliwa hi mukhegulu van'wana, va ku before swilo swi saseka, kumbexana before ku humelela swa kahle, ku tala ku sungula ku humelela swi swin'wanyana swo ka swi nga ri kahle. So ivi se loko swi ya jika, u ti vutisa na wena ku oh, kasi leswi a swi hlawula swona. So ni ku hlamulele ya family ne, va vavisekile hi both sides. Cause a ni landzelerisa ti-interview ta Manyanga the Khomisa na vona vhele, cause mi ze mi vulavula na Mr Post ni foni, ku vulavula timhaka ta ku ka rivalelaniwa, and then Manyanga se ti komba ku tisola ku okay, a ni lava ku boha hi nghoma. Why va dama lava tlhela va continue straight though, if kahle kahle a mi vulavuleni still ku okay, to say ku okay, sorry, Mr Post, a ni nge he phindi. Ku na leswi n'wina mi nga swi vulavula endzhaku ka recording leya, endzhaku ka loko mi ta n'wi fonela na Mr Post, ku swi n'wi endla ku aza a ya batheka ya Manyangatsi? No, the song was already there, my man. After one that conversation, the song was already there. The concept was already there. So it was more like a ticking bomb. Because ustung damano to kwatso yini, ngikona fika in comment nuku wa nyema nhlaya. Se i ti tirhise vutlhari ku ni faka ka trap liya ya ku he just needs one thing lexi ni fanele ku na xi endla ku a ta kota ku va na reason ya ku why va endle lexa. The song was already there, and loko mo nghena ka page ra yena the man hi December ya 2020, loko a kusuka ka Joe Shirimani, he made two live videos, a kha ku hlangana swa ka Facebook swi ri ehe pfuka swa ka Tim Shirimani ni bla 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 bla, swi ri swi vulavula swi swin'wana swo tala. A di refer to mina leswa swa swihlangana swa ka Facebook, ma vo. So already a ni ri target, and already a ku ri na genge leyi a yi ri ku pushini. Na swi la ka liya yin'wanyana hi nga yi endla interview, a ni tirhisi mavito ma vo, but let me try to be professional for the sake of your channel, because Yena ku na ku twisisa. So a ku ri na genge leyi already a ri ku pushini for that agenda ya ku tamani loyi a fane a rhuketeliwa. So after swa apology liya ni nga yi endla, I even made a video on YouTube, but still there. Then ku ve na moment laha ni nga realize ku each and everything lexi ni xi postaka kwani xi ni fane ni nga na loko a ku humelela swin'wanyana, ni fane ni nga swi analyze hi ndlela ya fair for yena, because u ta ku handza vheni yi humesa. So ku fiki nkarhi lowu ni nga vheni ku, ah, fuck it, man. A yi chayi xikan'we. A yi chayi xikan'we. So okay, 'cause i titwa njhani hi Ngalazi, mfo? Ingalasi i Yoyo liya yi va nga release studio lexiya xi nga release album liya. No, I feel like studio lexiya it has become a one man show. A ni a swi va pfunangi ku va ku fiki Mr Post, but then it has become a one man show ya ku everything revolves around him. It's Mr Post or nothing. That's why na vona right now so Vangalazi va Vangalazi Records, loko va endla ti-plan ta vona ta 2022, they're centering it around one person, and the artists leti ti nga na potential to be bigger than Mr Post, the likes of vo Nomonde Roger, but they're not getting there. Why? Because their focus is surrounding that one man who is limiting them ku va ka level yo karhi. That's why na EP ya Nomonde Roger is even struggling on sales and everything. No one is streaming it because the Mr Post has a lot of enemies, my man, a lot. Ku tele. A lot. I feel like Ni vone track leya Changura leya ni ve swi vona lexi. He has a lot of enemies, and these enemies tin'wana ta tona are not only musicians, so to say. So by default, Nomonde Roger being associated with him ka sasa leyiwani, it limits her. There are so many event organizers, I don't want to give examples, but truly kona nga ta nhlokweni ka vona who would even push her, but then they won't touch her because so I feel like the studio itself, the way va nga damarhela damani, va lava ku everything should revolve around him, swi ta tlhela swi va limita. It will only work for him. No, na twisisa. Yeah. So okay, vanhu va le Gumbani vona va njhani, va titwa njhani as n'wina mi kha mi kumeka Gumbani sweswiwani, va titwa njhani hi track leya so? Risimu leriya a ndzi se tshama ni ri twa, ni ri twi kan'we ra ha ku huma ri chayisiwa mutini wun'we a Gumbani. Then i pfuka ri huma, a ndzi tshama ni ri twa. A ni ri twa sweswi, wa kuma ku loko kusuka N'waduku, kuma ku va chele ka USB swa boha ri manyanga, mara a swi nga take one minute before ri ya susiwa. So lero support ko. A va nga ta tolerate leswiyani loko na loko as much as swi ta endla nga Mr Post Savage. Kumbe nyika example leyo, loko va na risimu ro ka ri nga tshamisekangi hi ndlela liya, ro ka ri nga bifi yena, maybe rhukete vatswari va yena, if vatswari va yena va hlonipheka tikweni, kwana un'wana nga ta chayisa because of respect of that family. So my family liya ya ku ni ta ku ya hlonipheka, and na vanhu va le tikweni a va hlonipha na munhu loyi a nga rhuketeliwi, sure. So okay, a ni ku na maheveheve apatwini va ku na mhisa n'wana kwala tikweni Gumbani, ivi a byela Mr Post so swi nga ri swo ku tala, so a hi swona? So damani luya mi ze mi lwa ka rin'wana or i lo tsakela ku huma track leyi nga ta ba Manyangazi so? Or kanjhani a ku luwini kahle kahle or Damani i lo decide ku mina ni sweswiwani ya nyika vo Damani enani hi ku maybe ni kumana na vona, maybe a ni kumana na Manyangadzi. Damani a mi ri na beef loko a ze a endla sweswi a nga swi endla, cause ni yo twa a ni se va xona mina, se ni lava ku confirma kahle kahle i mani a nga xavisa Manyangadzi the Khomisana. No, beef no. Ku na beef leyi nga va kona na ku ze ku humelela swa so? A ni mani munhu wo, a ni swi tivi ku no ni kaneta loko ri nga mani munhu wo, a ni munhu wo tshama na vanhu vo tala. Xona loko ri wa swi tiva na I have a few circle and va tele vanhu lava ni nga twa maybe va nga ni venga ni kha ni nga swi tivi, and then ni twa nga ku swi normal na hoye u ko munhu lowu twa ku nga n'wi u nga se tshama hlamulana hi mhaka loko n'wi vona. So I think xin'wanyana lava ku xi vula ne, it's okay for people to hate me because na mina there are people who I don't like for no reason. So I feel like for Daman swa humelela u kuma ku hi sweswiya swo kuma ku just munhu nje u twa nga n'wi lavi, u twa hi ku tsakela ka u lava ku n'wi vona a xaniseka. I'm not saying mina ku na lava ni ngo a ni va tsakeli for no reason, la ku va vona va xaniseka, mara ni vula ku wa kuma ku a ni ku na ku va u nga tsakeli munhu ka ku hambana, kuma wa n'wi tsakeli munhu xa ku va u nga n'wi tsakeli u nga ri na mhaka na yena, ivi ku wa n'wi tsakeli munhu mara wa n'wi landzelela, ku na leswi navelaka ku swi n'wi humelelela. So I feel like ku nga va ku ri sweswo leswi ni mara nga ri na hleketela. Beef? A na ku hlamulana, hi lo hlamulana maybe two times na hi February. Is even the one who told me ku risimu ri kona khale, hi ri madisco during nkarhi luwa ku na ti-event. Ri lo bayiziseka? Eh? Ri lo bayiziseka ri vula? A ri nga bayiziseka, ri ri proud, ri tlhela ri ku, ah, loko Mr Post khoma foni ku lexa misisi lexi, lexa misisi lexiwani, dlaya. Ta dlaya lexiwani. So he was even proud about it, no? And plus leswiya a nga swi vulavula swo ka swi nga ri swona, ni vula ku na loko if I was to make a song ni rhuketela yena sibara, there are a lot of things ni tshama nga ni kombisa ni ku vo miti leyi nga ta tiko leri ka Milamula leri, ku na swilo swi humelelaka mitini, ku nga ri ku mavunwa, ku ri ntiyiso swi humelelaka mitini leyiwani. If we were to go into each and every household here ivi hi ya teka swilo leswi hi endla tinsimu, a wu nga ha ta va na muti lowu a wu ta A yi ta fayeka. A yi ta fayeka. So na ni zama ku vula ku na yena a ni ri ni tiva nchumu, mara swi kona leswi na hi swi tivaka loko leswiwani swi endliwa risimu, a nga kuma ku maybe a tisunga kumbe xa a nga ha humi no huma. Mara ni swi plana swin'wana kumbe mi n'wi kumela nyana xiyisa nyana so xi n'wi bela track so. Na an artist and na siku leri a hete na ya majita, siku leri ka mi khoma ku ma record beef no fana ni fika there are so many people who approached me va ku and la ku endla risimu ro beefa Mr Post, but because mina an artist, I know my place and I will always stick to it, and an artist, and I won't nge hlamuli hi beef hi risimu na siku na rin'we. A ni nge a ni tivi ni nghene studio kumbexani kucetele munhu ku famba endla risimu. So xivutiso xo hetelela ne se ni huma mhakeni liya ya December la. So Manyanga se dokhomisa hi ku ya ka nkarhi mi yi vona yi kha yi fika kwini? So like what's the future plan ya yona, i yini future plans kahle kahle? Sa because direct no rules ba so Akuna lexi- no, just no, like no, no, just no, like no. women gym asona, they started like small and then now they are big. But for me sweswiwani ko an for the last 2 years a ni swi langutisa as ku huwa, mara loko ku fika ku huma risimu leriya ni fika ni realize ku, oh man, I can do something with this. So I'm currently ni hleketaka ku ti I wanna invest in equipment and swi nyumi no swi vula ni la kopela the kind of setup leyi nga na Mac G. So it means ku ta va ku ri na vanhu or loko yi china u ri one mara the same setup so? No, I'm gonna try to find people lava nga people who are brave and lava, because mina I don't like working with people lava ku xava vuxaka. If you listen to my reviews, if you listen to how I speak, and swi lavi ku xava vuxaka hi ku ku themendela leswo ka swi nga ri swona. Ya na twisisa. And swi lavi ku xava vuxaka hi ku ni va na ti-break ka swin'wanyana, as long as it's not personal. If it has to do with your Your music career or anything that has to do with entertainment, I'm gonna talk about it. As long I just have that border ya ku if it's personal, then it's out of my. Alright, no, se na yi twisisa, Manyangatsi. I think se nkarhi wu helini. I think ngwenya yi vulavula blind, se yi khavhara swilo swo tala.